Santu bo ta, Señor, gloria na bo nomber. Poderoso bo ta, Hesus, poderoso bo ta, nos Dios. Bo ta santu i bo ta Rei. Tur honor i gloria na bo. Santu bo ta, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta pidi bo, Señor, laga bo pas reina, laga bo pas drenta, laga bo pas manifestá i nada otro, Señor. Laga bo Spiritu Santu ta esun ku t'ei awe riba e mainta aki, riba e djaweps aki, Señor. Dornando nos ku bo gloria, dornando nos ku bo viktorianan, haleluya. Gloria na bo nòmber santu, poderoso, Dios. Ta alabá bo i mi ta glorifiká bo, Señor. Mi ta alsa bo, mi Rei. Laga bo reino bini serka nos, laga bo gloria manifestá, Señor. Laga bo pas reina, laga bo santidat manifestá. Laga bo santidat manifestá den reino aki riba tera meskos ku na shelu, Señor. Laga bo reino manifestá. Den ministerio mi ta bendishoná aki riba tera meskos ku den shelu. Aleluya! Santu bo ta, Señor. Tur honor i gloria na bo, Tata. Tur honor, tur honor, tur honor i gloria na bo, Tata. Manifestá den e airenan, manifestá den e bientunan, den e nubia. Manifestá bo poder, Señor. Manifestá bo gloria, Yahweh. Manifest'é, Yahweh. Pasobra bo ta santu, bo ta poderoso, Señor. Bo ta grandi, manifestá bo poder i bo gloria riba e mehinta aki, riba e djaweps aki, Señor. Nos ta dediká e dia kompletu na bo, Señor. Manifestá den e oranan di mehinta aki ku a kuminsá den un solo di hustisia. Bo solo ta bria pa nos, Señor. Henter tera ta bisa, Hosana den e alturanan, Hosana na esun ku ta bin, esun ku ta riba kaminda, e Mesias, e Rei di reinan. Rumannan tur felis meinta segun nos ta kompartiendo, subiendo Facebook i YouTube den e grupo di orashon kada unu ku su kas, matrimonio, laga nos kompartí e e programa. Pasobra esei tambe ta importante pa nos hasi tur dia di nobo, pa nos por kompartí ku otronan ku tin nesesidat di orashon, ku tin nesesidat di kualkier petishon ku nos tur komo grupo por hasi. Kada unu su nesesidat. Si bo ta mirando un hende tambe ku ainda no a den e dianan ki no por a bini, entregá bo tempu un ratu, un minüt, bai busk'el, bai yam'el, bis'é mi ta preokupá pa bo, mi no ta mirando bo, mi no ta tendiendo di bo, kiko ta pasando, tin algu ku mi por resa pa bo, mi ta den e grupo di orashon di ministerio, mi ta bendishoná. Riba YouTube y tambe riba Facebook nos t'ey como Ministerio Mi Ta Bendiciona. Amen. Laga nos sigui comparti e palabra pasobra Jesus ke wordo entrega na un y tur en ke pa niun hende bay perdi e ke manera el a comparti tur locual cu e Tata a dunele nos tambe tin cu haci aki riba tera pa e reino di Dios. ekspandé e Reino di shelu kue tur teritorio, kue tur famia, kue e skolnan tene duru, kue e hóbennan, kue e hospitalnan, e prisonnan. Awe nos ta claim nan, awe nos ta drenta kue nan komo grupo, komo intercedornan, komo intercedornan di Kristu, komo libertadornan, komo sòldánan, komo esnan ku ta ungí, esnan ku ta skohí i yamá p'e temporada akí, profetanan, pastornan, evangelistanan, siñadornan. Apòstelnan, nos tur tin ku hasi algu den e kunuku aki, den e kas di orashon. Sabi ku fe ora bo presentá bo mes ya, Dios a mira riba abo ku mi riba nos. Awe, komo profeta Soraida, mi ta den ministerio, mi ta bendishoná pa aliviá bo kurason, pa aliviá bo kurason i pa yená bo ku e goso di Señor ku ta bira nos fortalesa. Nos pastor Elton Jansen ta den banda, e tei ta kontrolá, ta sintá riba un trankil tambe pa nos ku ta e miembronan di e kurpa di Kristu Hesus den ministerio. Mi ta bendishoná por kompartí e ministerio. Sabi ke ministerio mi ta bendishoná? Ayá a bira parti una basta siman, basta dia, basta ora huntu ku nos, pasobra bo ta hort erbei, bo ta parti di e kurpa di Kristu Hesus. Mi sa kiko bo ta, ku bo ta e pianan, ku bo ta e mannan den e kurpa, bo ta e oreanan, e wowonan, E boka e nanishi di Kristu Hesus. Hasi algu si pa Dios por usa bo komo instrumentonan bibu aki riba tera, manera el a plania un dia pa nos kada unu ta. E kabes di e kas, mi ta yama Dios danki p'e. E kabes di e ministerio, mi ta yama danki p'e. Laga nos kompartí E programa, e programa mester wòrdu kompartí ku mas miembronan, mas famianan, mas rumannan. No tene bèrgwensa ku ora Hesus di, Esun ku tin bèrgwensa di mi, lo mi tin bèrgwensa dilanti di e angelnan di dje. Amèn. Ke men no laga Hesus tin bèrgwensa di nos niun, pasobra el a liberá. El a sana, el a entregá su bida, el a muri, el a resusitá, e ta sintá na man drechi i nos huntu kuné. Felis meinta kada unu ku ta subiendo, Ruman Mila, Ruman Zenaida, Ruman Kalin, Pastor Elton, nos ta yama otro bon dia, felis meinta, manera m'a papia kaba, laga nos kompartí un ratu. Ku e pueblo kompartí. Dele uit, bai partiele riba bo Facebook page, tin en Facebook page mas, ami ta dele tur kaminda den e mei mei di e e e e e e habla españolnan, habla ingles, paso tur ta parti, bo no sa kua di nos antiano ta mei mei, hasi e trabou sin pensa, laga Dios hasi su trabou, nos ta esnan ku ta planta. Nos ta esnan ku ta mua i Dios ta esun ku ta laga krese. E kosecha ta di Jehova Dios. Amen. Rutmila Calmas, felis meinta. Mariska, bo tambe felis meinta. Pone bo petishon. Laga mi sa kua petishon bo tin pa orashon, pasobra segun nos ta subiendo e seru di santu, e seru santu, seru Sion. Haleluya! Ta pa nos Deliberá huntu ta pa nos yuda otro, esnan ka kai nos ta bai karga nan, halsa nan awe. So tin hopi hende fuerte meimei di nos, tin hopi ku tin wes i lomba, ku nan brasa ta fuerte kaba den orashon. Ku bo sa ken Jehova Dios ta, kiko e por. Ruman Randolph, bon dia. A Famianan tur, bon dia. Nos por kompartí e e programa awe mainta di ministerio. Mi ta bendishoná orashon di YouTube. Nos ta riba YouTube live tambe. Nos ta riba Facebook. Bo por kompartiel riba bo WhatsApp. E ta bai van automatisch e ta yega den Instagram of bo por bai riba bo TikTok program'é. Tin hopi kos ku nos por hasi pa Dios. Dios ke tu e ke duna nos, pero nos tin ku kita nos límitenan. Kita bo límitenan awe ku bo a pensa ayera, no, mi por, lo mi no durf, mi no por papia, mi no por hasi, lo mi por hasi manera profeta ku pastor, paso mi ta dje santu manera nan, mi ta profeta manera nan. Bo ta an e yu di Dios. Pero ora bo ta den e, bo ta yu di Dios, bo ta bisti ku poder, bo ta yená ku amor, bo ta yená ku sanidat, bo ta yená ku sanashon, bo ta yená ku liberashon. Laga nos famia Makai Kenneth, laga nos Kalin, kuminsá buska e rumannan ku bo sta no a mira pa hopi dia, pa hopi tempu. Ruman Magali ta informá mi awe meinta, ta un di nan ka informá mi for di 6 or ku e ta trahando awe 7 or di meinta, e tin warda na hospital. Magali ta un ruman verpleegster, e ta traha den AMC na Amsterdam, anto no por t'ei awe presente, pero m'a bis'é ku nos lo resa p'e live. Normal nos ta resa achter de schermen, pero awe nos ta resa p'esnan ku no t'ei tambe voor de scherm. Amen. Pa nos sa, pa nan sa, ku nos sa, ku nan mester t'ei, anto ku nos sa ku nan ta hasiendo kosnan ku Dios ta gusta òf no gusta. Amen. Awe nos ta trese nan dilanti n'e altar di grasia, pa Dios por ekspandé grasia riba esnan ku por ta rabiá, esnan ku por ta pleitá, esnan ku por ta den desunion, esnan ku a desviá, esnan ku no ta kòrda riba Dios. Ah? Nos ta hala Dios su atenshon awe pa nan. Nos ta hala Dios su atenshon den nos. Ah? Kiko Dios ke? Kiko Dios ta verwacht? Kiko Dios ta pensa? Ah? Ki plan Dios tin awe? Kiko Spiritu Santu ke duna nos? Amen. Laga nos komuniká. Aleluya, Dios ta bon. I si Dios ta bon, su miserikòrdia ta nobo awe meinta. El a lòs su miserikòrdia, el a lòs su kompashon, el a entregá e mundu kaba, el a bisa n'e solo sali i bai, bai hasi bo mi boluntat. E solo ta kayente riba Hulanda, riba Hulanda nos tin ku pidi hopi, hopi yudansa ora e kan, ora e e solo ta kayente, ora e temporada ta kayente pasobra tin hopi hende ku no por soper soportá e kayente ei. Manera nos tambe ta sinti e kayente òf e friu. Tin diferensia entre hende su weerstand, su immuunsysteem. Ta bisa nos ta pidi Dios tene kompashon di kada uno ku no por bai om ku e weer omstandighedennan, pasobra ta Dios so tin poder riba e solo ei. Amen. Ku nos sa ku ta Dios so tin poder riba e solo, nos ta pidi Dios deramá di su kompashon i su miserikòrdia ku nos aki riba tera. Amen. Sabi ku Dios ta bendishoná. Aleluya. Mi a manda kos pa pastor Fayera den e pastor por wak aki ratu, Senaida Anguila ta papia. Nos ta subiendo, pasobra den unidat tin forsa, den union. Mi ta wardando e unidat, e union ku Dios ta yenando mi kuné. Kompartí e programa, kompartí e evangelio, kompartí e bon mensahe, pasobra tin un bon mensahe tur dia, aunke por tin guera, aunke por tin tristesa, aunke por tin enfermedat, aunke por tin sufrimentu, aunke por tin hopi kos robes, pero Dios ta meimei di tur kos. Nos Dios ta den kontròl di tur, tur kos. Amen. No tin nada skondí pa Dios. No tin nada nobo pa Dios. Ruman Imelda, felis meinta. Ke mas mi no a saludá ainda ku mi ta mira? Ruman Zenaida, e Kenneth, Kalin. Hey, e pianan t'ei, e mannan t'ei. Randolph, Mila, tur t'ei. Tur t'ei. Mi wowonan ta skerpi, skerpi for di mitar i kuater. Dios a lanta mi. pa mi deal ku un par di kos. Amèn. Nos ta drechando e kosnan. Hopi kos pa drecha entre hende ku hende. Hopi kos entre hende ku hende, e próhimo i ku su Kreador. Amèn. Tin kosnan ku bo ta puntra bo mes ta kiko ta pasando. Amèn. Pastor Jansen Elton ta bisa, Rumannan, laga nos tur sostené Emmy den orashon. Emily ta nos ruman. M'a puntr'el awe meinta riba via di WhatsApp. Mi no a mir'el, pasobra asina mi ta hasi tur ora. Mi ora mi no a mira un hende, pastor ta tuma kuenta kuné òf ami. Amèn. Nos ta pone nos orguyo abou, nos ta pone nos mes abou pa nos lanta i buska e personanan ku nos no ta mira, espesialmente e santunan, e rumannan di Dios ku mester t'ei den e kurpa. Mester e kurpa tin nesesidat di tur ruman. E kurpa mester su mannan, su dedenan, e pianan, e organonan, e wesunan, an, e bistanan, e nanishi, e boka. E kurpa spiritual tambe tin ku wòrdu bon formá. P'esei e ta papia den Efesionan kuater diesun pa nos forma e kurpa. Ke títulonan, pasobra tin títulonan di pastor, apòstel, profeta, siñadó, evangelista, eseinan ta títulonan ku tin ku manifestá den e donnan ku nos a haña, den e mandamentunan ku nos a haña. Pasobra Hesus a bisa den Mateo, Bai i disipulá su rumannan, bai i disipulá tur e nashonnan, bai i disipulá tur e pueblonan. Nos ta hasiendo nos uiterste best, ami ku Pastor Elton Jansen den ministerio mi ta bendishoná tin hopi ruman ka kue nan yamada tambe tene duru, rumannan ku ta e fe meinta trempan. Mi no ke pone niun ruman dilanti, pero tur ruman, kada uno ku bo ta sinti bo komo miembro di e ministerio aki, pasobra nos tin un kabes ku yama Pastor Elton Jansen, Profeta Soraida, pero no hasi bo mes chikitu. Den bo tin un Dios grandi, den bo tin un Salbador, den bo tin un Rei, den bo tin un dòkter, den bo tin un pastor, un libertador, un sanador. Amèn. Tin un profeta, tin un un profesia papiá den bo bida, tin un unshon riba bo. Amèn. Ku tin ku wòrdu usá. Amèn. Tur dia Dios ke usa nos. Pa su boluntat sosodé aki riba tera meskos ku na shelu. Awor si rumannan no ta buska otro unda e pia keda, unda e man links, unda e pia drecha keda, e ora e trabou, awe mardugá Dios a duna mi e palabra ei, e kunuku ta yen. E ta e kunukero pasobra e sa kuantu simia el a planta, e sa kuantu el a planta. Amen. Si por mira e e e mehinta ei, tin un di e palunan ku Dios, un di e simianan ku Dios a planta ku mester abundá di grasia, abundá di miserikordia, abundá di kompashon, abundá di konsuelo, buska su drechi. No laga tur kos den mi mannan, pasobra mi mannan, rumannan keré mi, ami ku pastor, mi nos mannan ta yená. di hopi, hopi kos. Amen. Laga nos tur ta trahadónan den e mangasina, den e kunuku, manera Dios ta bisa, e kunuku ta hopi, e kunuku ta yen, pero e trahadónan ta poko. No laga abo ta esnan den e trahadó pokonan. Laga pa nos ta esnan ku ta lanta i traha pa e Reino di Dios avansá. Avansá ta nifiká e mester keda konstantemente den moveshon, p'e krese, p'e bira haltu, p'e bira hanchu, p'e bira fuerte den raisnan, p'e bira den profundidat. Nos ta fuerte den liberashon, den sanashon. Amèn. No kòrda riba bo so, kòrda riba bo próhimo. Kòrda riba e ministerio, kòrda riba Dios, kuantu pasenshi e tabata tin ku bo ku mi, kuantu pasenshi, kuantu amor nos mester tin ku otro. Amèn. Mi tambe no tine fásil ora mi tin ku baha mi kabes, mi tambe no tine fásil tin ora ora mi tin ku baha mi kurason, baha mi baha mi sintimentunan pa mi lanta esun Di Yeshua, ku ta mi Salbador, pa E mi ta traha, E ta reina, E ta tur kos pa ami. Mi ke mira tur e almanan salbá, pero tin alma ku ta ainda nan no ta komprondé e amor di kuantu Dios stima nan. Nan sabi ku Dios stima bo. Dios a lanta bo awe meinta pasobra e stima bo. E ke pasa un dia mas ku bo. E ke namora bo, e ke konsola bo, e ke brasa bo, e ke sunchi bo. Dios a kuminsá papia. Haleluya! Haleluya! Santu, santu, santu bo ta, o Señor. Oh Señor, mi ta alabá bo. Ban rumannan kue bo kas. Ban dilanti di e trono di grasia. Ban hala otro n'e altar di grasia. An konforme Dios su boluntat. Haleluya. Tata Santu, nos ta yama bo danki per djaweps e dia mehinta aki. Anochi n'e otro un banda, Señor, pero nos sa cu tin nada nobo pa bo, nos sa cu bo tin control di tur cos. Nos ta yama bo danki pa rosea di bida. Nos ta yama bo danki cu abo ta nos rosea. Abo a duna nos e bida cu ta Cristo Jesus den nos, e caminda, e berdad, Señor. Bo a comparti bo shelunan, bo reino, bo tera, tur locual cu tin den e awanan, bo a duna nos e piscanan pa nos por come, bo a duna nos e paranan pa nos come, bo a duna nos e bacanan, e lamchinan, e cabritunan, tur e bestianan, bo a duna nos pa nos por come. Tambe, Señor, bo a duna e bestianan di come, bo a duna nos e awanan pa nos por bebe, aleluya, bo a duna e tera e awa seru di bida, aleluya, bo a sembra, Señor, bo a planta awa dushi den nos, Señor, awanan limpi, awanan puru. Danki, Señor, pa bo reino. Danki pa bo riu di awa di bida ku ta bo sanger, aleluya. Danki pa e sanger ku ta kore den nos benanan. Danki pa e sanger di bida. Danki pa e sanger aki lo e bati, Señor, den nos ardunan. Yena na nos kurason konforme e manera ku bo a bisa. Laga e sanger aki transportá den nos kurpa na kada órgano. Rumannan tur ban kue nos órganonan pone dilanti di Jehova. Pone bo mente na Jehova. Halsa bo mannan kaminda bo ta i nanan. Si bo tin forsa na bo rudianan, dobla bo rudia pa otro. Dobla bo rudia wor aki kaminda bo ta ei nanan. Haleluya! Santu bo ta, Señor. Mi alma ta alabá bo, Jehová, Dios grandi, poderoso Dios, Dios Elohim El Shaddai, e Dios ku ta mas ku sufisiente, e Dios di grasia, e Dios ku a apartá su Yu pa nos, aleluya, ku a duna nos su úniko Yu, aleluya, ku pa e mundu aki no bai pèrdí. Danki pa bo Yu stimá, Cristo Hesus, nos Yeshua, nos Salbador, nos Rey di Reynan, e nomber riba tur nomber, aleluya, cu tur loke nos pidi den su nomber, nos sa y nos ta kere cu nos ta ricibié, p'esey nos tin mas cu fe, paso ta den bo nos ta kere, Dios cu ta abri shelunan, e Dios cu ta abri lamannan, e Dios cu tin Para fuerte, haleluya, ku tur loke e ordená ta sosodé, haleluya. Danki p'e luna na e luna, danki p'e luna di yüli ku a kuminsá aki, danki p'e terser dia di e luna aki ku ta yama bendishoná. Nos ta yama e dia aki bendishoná pasobra Señor abo ta e Dios ku ta bendishoná. O santu, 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 Santu bo ta, Señor. Danki, Señor, ku esnan ku ta tin ku wòrdu kibrá, pa kibra nan chikí chikitu den bo mannan, Señor, pa bo por haña e mas mion di nan, pa bo por forma nan den e mas mion pa bo, Señor. E, e, e alfarero ku bo ta, ku nos ta e klei den bo man, Señor, ku bo ta moldia nos, Señor, na bo karakter, na bo deseonan, bo boluntat, bo fe, bo goso, bo shalom, bo pas. Aleluya, Señor, mi alma ta adorá bo, mi alma ta alabá bo, Jehova Dios, mi alma tin set di bo awanan, manera, Señor, e biná ta sklama p'e awanan awe, Señor, manera e biná tin set awe, nos alma tin set di bo, Señor. Laga yobe bo awa di bida, laga yobe, Señor, bo awa seru di bida riba e tera, Señor, ku ta seku, riba kualke kurason ku ta seku, aleluya. O Tata, mua e kurason ei pa mi, Tata. Mua e kurasonnan kibrá, esnan di spiritu abatí, Tata. O Tata, konsolá esnan di e spiritu abatí, esnan ku spiritu, e spiritu a bati na e spiritu di e malbado, Tata, pero nos sa ku bo tin e spiritu konsolador. O Tata, manda bo spiritu konsolador, konsolá esnan enfermo, konsolá esnan den prizon, konsolá esnan den e hospital, konsolá esnan na kas, den skol, unda ku nan ta, Tata. Abo konosé e mundu kompleto, Señor. Abo konosé e habitantenan aki riba tera, Tata. Abo konosé tur kos, un tin nada skondí pa bo, Tata. Kiko hende ta ku bo stima nos asina tantu? Unda nos por bai si abo no duna nos bo palabra di bida? Si bo presensia no bai ku nos, unda nos lo bai, Tata? Abo ta nos bendishon, abo ta nos konsolador, abo ta nos fuente di awa di bida, Señor. Nos ta stima bo ku henter nos kurason, ku henter nos alma, ku henter nos mente, ku henter nos forsa, tur lokual ku nos tin, Tata, nos kas, nos kasá, nos matrimonio, nos bida, nos yunan, nos ñetunan, tatarañetunan, nos wela, tio, trabou, finansa, ofrenda, sakrifisio, tur ta di bo, Señor. Oh, Santo Dios, Santu, Santu, Santu bo ta, Señor. Gloria na bo nòmber santu, mi Dios. Nos ta alabá bo i glorifiká bo, Yahweh. O rumannan tur Yahweh ta papiando na unu e ta bai ministrá, mi ta risibiendo ku e ministrashon ta drentando. Haleluya! Awe Tata, nos ta bendishoná kada unu. Ruman Kenneth sabi ku Dios tin bo den su bistanan, den su wowonan. E ta preokupá pa bo meskos ku abo ta preokupá pa kualker kos. Dios ta papiando na abo, ruman Kenneth Mackay. Dios tin bo na bista, Dios sa tur lokual ku bo tin nesesidat di dje. E ta bisa bo un bia mas, Mateo shete, el a ponele bo dilanti. Kue Mateo shete pone bo dilanti, e ta bisa bo, Pidi, buska, bati na mi reino, na mi reino, pasobra einan bo ta risibí tur lokual ku bo tin mester. Pidi, buska i bati serka Jehova Dios, pasobra el a prepará, el a prepará algu pa bo, Kenneth. El a prepará un bankete. El a prepará un bankete riba su mesa pa bo bin i topa ku e Rei, e Rei di tur reinan. Sabi ku ora bo presentá serka e Rei di tur reinan, abo tambe ta un rei. E lo bisti bo ku bo mantel. E lo pone e bara den bo man, e pone e skepter den bo man, pasobra bo ta un rei ku bo skepter, bo ta bistí ku korona, korona di hustisia, korona di bida, korona di salbashon, korona pa liberá. Asina ta, tur loke ku e rei pidi, tur loke ku e rei bisa, esei lo sosodé Den e nomber di Cristo Jesus. Amen. Nos ta sigui supla, supla e Spiritu Santu den cada un ruman Randolph. Dios tin bo na bista. Paso el a preocupa pa bo un bia mas. El a lanta bo for di soño. El ta bisando bo, no preocupa cu ayera, paso awe ta un dia nobo. Awe ta mas miyon cu ayera. Awe ta e dia cu el a pone dilanti di bo pa bo regociha. Regosihá den Señor, ruman Randolph. Einanan kaminda bo ta haña bo goso, risibí bo goso, risibí oumento di goso. Laga e goso di Señor ta bo fortalesa. Laga e goso di Señor ta e oumento den bo. Oumentá e goso, fuente di awa di bida. Ei, ei, e ta yobiendo, e ta poniendo su riu di awa di bida den moveshon. Mi ta mira su riu ta moviendo den bo, Randolph. Su riu di awa di bida, lag'é kore den bo, lag'é pasa dor di su, dor di bo órganonan, dor di bo wesunan, lag'é yena kaminda tin ku wòrdu yená, lag'é yena bo kopa un bia mas ku biña nobo. Amèn. Saka tur kos bieu, ayera ta bieu, ayera pasa kaba, rumannan. Ayera no t'ei mas, nos t'ei awe ku futuro. E futuro, nos un por keda drenta den ku e pasado. E pasado mester ponele trankil un banda pa nos deal ku e presente. Amen. Laga nos drencha e kosnan ku nos dia, ku nos Jehova. Laga nos drecha e kosnan ku a bira krom, hasi nan règt, hasi nan stret Den e krus ku bo tin ku karga awe un bia mas pa Jehova Dios e ta bisa, Lag halsa bo krus. Kue bo krus, karg'ele ku onra. Ruman Kalin, karga bo krus ku onra, ku gloria, ku gradisimentu. Bo ta un muhé di balor Dios ta bisando bo, bo tata ta papiando na bo un bia mas awe. E ta bisa bo ku ayera tabata pasado. Awe ta un dia nobo, Lamentashon tres, bintidos, bintitres, den bo bida. El a traha e dia aki pa bo regosihá, pa bo tin goso, pa bo pidiele, pa bo buskele, pa bo haña su kara. Den e orashon, den e shelu abrí, den e reino, na e altar di grasia, un tin nada e no ke duna bo. Pidi, buska, bati, keda yama riba dje i yama el e semper danki. Laga nos yama Dios danki pa kada situashon den kada ruman su bida, den kada famia su bida. Tata por tin pleitu, por tin diskushon, por tin desunion, por tin sufrimentu, por tin tristesa, pero nos sa, Señor, tambe ku awe ta un dia ku bo a bisa bo ta kambia lamentonan den baile. Laga tin baile den e kurason. Tin bia nos ta mira e baile komo físiko, Pero e kurason Dios ke ta kontentu, e spiritu, e spiritu di Dios ke el a pone den bo. El a pone un spiritu di goso. E goso di Señor ta mi fortalesa. E goso di mi Dios ta mi fortalesé. Fortalesé bo mes den e goso di Señor. Fortalesé bo mes den e Forsa di Hesus. Hesus tabata buska forsa tur meinta na e den orashon. E tabata bai for di den mardugá buskando e kara di nos Tata, buskando e plasernan, e deseonan, e miserikordianan, e milagernan, e sanashon, e liberashon ku e por a duna na esnan den nesesidat. E tabata esun ku tabata Cambia e lamento den baile. Esun cu abo cu mi mester ta pa duna esnan den tristesa alegria, pa duna nan goso, Zenaida. Dios ta papiando na bo, su yu stimá. El a mira bo curason, el a mira bo mente i el a mira bo lenga. Bo lenga mester di un un zalving riba dje, un uncion, un ta bo boca cu zeta, Bo tin zeta ku e zeta di unshon hunta bo boka, manera Salmo ho Santo 141 ta bisa bo, pone un wachter for mi lippen, pone un bewaker, un bewaker dilanti di bo lipnan. Promé ku nos papia semper nos mester pensa Komo yunan di Dios kuminsá pensa manera hulandesnan ta bisa bo tel tot tien, kon pensa te dies un den bo mes promé ku e palabra sali, pasobra e palabra tin poder, nos lenga tin poder. E Ah, si? Ok. Si, despensa rumannan. Si. Uh, Santo Dios, re ta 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 soto robo sheke laba sete. Sí, Señor. E lenga ku tin poder, e poder di bida òf e poder di morto. Kòrda ku e poder di bida, rumannan, no ku e poder di morto. Bo ta un bida, bo ta dunadó di bida. Zenaida, bo ta dunadó di bida. Papia bida konstantemente den bo bida. Papia bida riba kualke situashon ku a bini i gaña bo ku no tin bida, no tin solushon, no tin avanse, no tin kambio. Ey, un tin nada imposibel pa e Jehova Dios ku nos ta sirbi. Amen. E Dios ku abo ku mi ta sirbi ta un Dios ta e ta kreador di shelu, di tera, di laman, e universo, e planetanan, e bestianan, tur kos ta Dios a traha. El a traha nos na su imágen i semehansa, asina poderoso e ta. Ayera nos a haña e e e e e e news, e good news, e bon notisia ku Nahaira a haña e ñetu ei Sairo. El a bisa nos ku djasabra e tabata asina ta entusiasmá, antusiast, p'e bini, pero e yu a kumi e e suegra a kuminsá haña krampjes, e schoondochter, anto e no por a bini. Anto nos a haña e regalo di mas bunita ku mundu por haña. Amen. Mundu por haña ta un bida nobo, un bida ku no tabata eksistí mes den e mundu akí. El a hañ'ele. Nos ta bendishoná Dios pa bida, bida di abundansia, bida di amor, bida di pas, bida di trankilidat, bida di shalom kompletu, bisti pas kompletu. An bisti pas. An ora bo konosé e e reino di Dios, bo ta biba den pas i trankilidat. Anke mil kai na mi banda, ya, mi por yuda mil. 10,000 ta kai a banda, tampoko mi por yuda. Pero un kos sí mi sa, Dios yuda nan. Yu den mundu aki, bo a bisa mi resa, bo a bisa mi pone mi petishonnan bo dilanti, mi gradisimentu, Tata, mi ta dependé di bo kontesta. A, Tata, kontestá mi awe. A, Pa hopi temporada mi tin ta pone mi petishon, mi orashon, mi gradisimentu bo dilanti. Komo Tata, paso ta di bo e yunan ta dependé, Señor. Ami, úniko kos ku mi por hasi atami aki, usa mi manera abo ke. A Ta tur ora hende ta komprondé kon un profeta tin ku move, kon un pastor tin ku move, kon bo tin ku move. Nos mes no ta komprondé tin bia, paso manera apòstel Pablo a bisa un bia, Miserabel di mi, ku tin mi tin gana di hasi hopi kos, pero mi ta biba den e kurpa aki, den e kueru aki ku mi ta hasi kosnan ku mi no ke tin bia. Ta p'esei mi ke pidi bo despensa si mi a si mi a humiá bo, si mi a hasi bo kalke un kaminda, mi ku mi kasá, mi pastor, mi ta yama e kasá awor ku si ta pastor den e ministerio. Pordoná nos. Sabi ku nos tambe ta hende, i ora bo komprondé ku ministerio mi ta bendishoná ta konsistí di un pastor fuerte i balente, bo tin ku soportá un par di piedra tambe. Ban, come up. Bo tin ku pa bo bira fuerte. Ora pa bo bira fuerte bo ta e train. Ami ta train na gym, ma stop e train pasobra mi tin forsa mas pa trek. Trek e konan di spirit. Despues mi a para te na fisio pasobra mi a bai trek kosnan ku mi brasa saka man manera fe luga. Ke mi mester bai fisio tantu luna p'e moldea mi, maser mi, mi spiranan pa mi haña forsa. Awe bo muskulonan tin ku wòrdu di train den ministerio mi ta bendishoná. Kom op, ta muhénan ku hòmbernan fuerte nos mester bira. A Tin malesanan ku ta fuerte, bo ke pa nan bati bo? Bo ke demoñonan sigui bati bo? A Awel nos ta bati abo, anto los e demoño. Nos ta bati bo ku dos zwip, tiki tiki asina aki. Oh no, ruman Reina, Reina, mi mama, mi dushi. Bo ta haña e palabra, pero e palabra tin ku drenta, tin bia ku velosidat di doló. E angua, kòrda e angua tambe tin su punta. A Awel nos tambe tin e angua ku ta operá, operá bo, Reina. Nos tin e nos ta e chirurgnan den e temporada aki spiritual. Nos ta bini, nos ta operá e ne tin bia nos ta operá nan ku bati ke martin, an bati nan asina aki ke martin, a òf saka e klabu ku ta hinká, hinkando nan e sumpiña ku ta hinká be. En ta sali fásil, meskos ku el a drenta, nos ta sak'é tambe tin bia. Amèn. Ta p'esei bo tin ku komprondé moveshon di profeta, profesia, Reino di Dios. Ey, nos ta kon nos ta move. Ta p'esei Mateo seis, 33 ta papiando awe abo na bo bida, ma, ruman Reina Petrochi. Mateo seis, 33 ta bisa bo, Buska su Reino promé i su hustisia, i tur sobrá lo e duna bo. Sabi ku ora bo sa ku bo tin esei kaba, bo tin ku deklar'el riba tur sobrá, pasobra Dios a duna bo un poder den e Reino pa bo us'el, us'el pa bon, us'el semper promé pa abo mes, bo famia i otronan, pasobra nos famia no ta pa nos. Nos famia ta pa Dios. Amen. Nos hendenan, nos sírkulo tin ku bira sírkulo kaminda Dios ta reina meimei. Un ta kuenti ku ami ta kis ken mi ta papia kuné. Un ta kuenti ami ta kis ken mi ta disidí di atendé kuné. Ta kuenta di ken Dios ke pa ami atendé kuné. Amen. Nos tin ku wak e kosnan hopi skèrpi tin bia. Amen. Dios ta papiando ketu bai, ketu bai. Oh Santu, re, laga nos resa pa otro un, un ratu. Tata Santu, mi ta alabá bo i glorifiká bo, Señor. Tata, mi sa ku bo ta manifestando den kada unu su kas. Tata, mi ta pone i tur kas di famia Henter e ministerio, Facebook, YouTube, tata ku bo ta usando e medianan aki. Tata tur ku bo ta usando su mente, su pensamentunan, tur ku bo ta ministrando den kada mente, den kada dede, den kada man. Tata laga nan focus keda riba bo. Laga e atenshon keda riba bo. Laga e oidonan, tata mi ta suplika bo i roga bo. Pa abri e oídonan spiritual di esnan ku ainda no ta skucha bo bos, no por skucha i komprondé bo palabranan, no por komprondé e reino, bo reino, Señor. Bo reino ku ta konsistí di poder i palabranan, Señor, di manifestashon di bo spiritu di poder. Paso Tata ta bo ta esun ku a bisa pa duna nos un spiritu di poder, di amor i dominio propio. Tata siña nos dominá nos mente, siña nos dominá nos karakter, nos deseonan, nos boluntat, pa nos por risibí i haña bo boluntat. Tata tin bia e kosnan ta fuerte. Tata tin bia e kosnan ta poderoso, tin bia e kosnan ta suave tambe. Tata duna nos un aseptashon pa nos por aseptá tur bo formanan. Tur bo deseonan. Hopi di apòstelnan ka bai promé ku nos, e profetanan ka bai promé ku nos, e pastornan, e sirbidónan ka tabata promé ku nos, Tata, nan tambe ta tin nan difikultatnan. Nan tambe tabata tin, Señor, nan deseonan. Nan boluntat na nan trabounan. Ora Hesus a pasa i yama esnan riba trabou manera Mateo tabata traha un tradó di belasting, Hesus a bis'ele, pasa bis'ele, Sigui mi. Hesus ta bisando nos tur awe, Sigui mi. Sigui mi. Sigui mi. No para. No entregá. Lanta. Lanta, lanta! Lanta for di soño. Lanta for di morto spiritual. Lanta for di flohera. Lanta for di rabia. Lanta for di desunion i diskushon. Lanta! Lanta, no keda e nana, e no ke pa bo keda e bounan. Lanta! Lanta for di e kusinchi ei ku bo a yora henter anochi riba dje. Bente kusinchi ei afó. Hesus tabata bisa e no tabata tin ni un kusinchi pa e pone su kabes ariba. Awe nos tin kusinchi, awe nos tin korchon, nos tin kama, nos tin tur kos. Pero nos tin ku lanta pa sigui Hesus, no sigui e kosnan den mundu aki. No sigui e kosnan den mundu aki, rumannan. E mundu ta pasahero. E mundu ta pasa bai. Bo por ta traha djayera te mañan, te penshun. An, Dios ta papiando. Dios ta papiando. Bo por a traha kas, bo por a traha vila, bo por a traha tantu outo, tantu sèn di spar, pero awe si e angel di morto yega serka bo, ta bai bo ta bai. Awor kon bo ta bai? Kon bo a prepará bo bida? Kon bo famia? Kon bo a laga bo bario, kon bo a laga bo bisiñanan konosé ken bo ta? Pa nan konosé e Hesus den bo i no e muhé òf e hòmber ku abo ta. Nan kier a konosé e Hesus. Bo ta evangelisando, bo ta dunando e Hesus ku e hendenan mester. E Hesus ku yama Yeshua, Salbador, bo ta yudando nan pa nan salba nan alma, salba nan bida, pagando e preis di skupí, nan por ta skupiendo bo. Ah. Nan por ta skupiendo mi. Hopi ta skupí mi. Bon kere bo no, mi tine fásil. Dios ta hasiel e fásil pa mi por sigui. Dios ta na mi forsa tur dia di nobo pa mi por sigui. Ha? Esei mi ke pidi bosnan kada un resa pa nos. Resa pa mi, sklama pa mi. Dios lo bendishoná bo pasobra mi ta un sirbidó di su kurason. Mi ta entregando hende aunke nan batí mi, nan skupí mi, nan kalumniá mi. Kiko ku nan hasi? Ami tin trabou ku hende, mi tin trabou ku Dios. A Mi tin sintimentu, mi tin ku soportá i sigui. A Pasobra mi sa kon e enemigu tambe ta traha. E enemigu por usa ken ku e ta esun di mas serka di bo pa bati bo, pa hasi bo doló. Pero sabi Un ta kontra karni, ni wesu, ni sanger e kos aki ta. E kos aki ta kontra e Reino di Dios, ta kontra di e prinsipado, e potestat, e gobernantenan di skuridat. Bo ta drenta den bo Beibel, pastor ta kuminsá binnenkort ku Beibelstudie. Estudio di Beibel, no kansa mi kasá hopi. Kuminsá lesa bo mes bo Beibel fo'i Génesis te Revelashon pa bo bin bon prepará. No keda puntr'el e kosnan ku bo ta komprondé, puntra Spiritu Santu, yena bo di Spiritu Santu, yena bo di kabes te pia. Mi ta deklará Spiritu Santu, e Spiritu di Dios, e Spiritu di Hesus ku el a bisa, E Spiritu Santu ta riba mi. E Spiritu di Dios, Isaías seis unu. Skibié pa mi. Isaías seis unu. Ku ora Hesus a bisa, E Spiritu di Dios ta riba mi. E Spiritu di Dios mester ta riba bo i den bo. Amen. Segun bo ta lesa bo Bijbel, lo e yena bo ku su palabranan, lo e yena bo ku su amor, su fe, su mandamentu, su trankilidat, su sanashon, su goso, su pan di kada dia. E lo yena bo. E lo yena bo. Paso el a mira bo nesesidat, ruman Mirelli. Mirelli, el a mira bo nesesidat di bo bo nesesidat ta yega n'e Oh, santo, mi alma ta alabá bo, Jehová. Bo nesesidat a yega dilanti di e trono di grasia. Awe el a skohe bo nesesidat, el a sak'el afó asina aki. E di, Laga mi sa kiko Mirelli De Caster tin mester. Hm? Mi ta sinti e presencia masha divino mes, masha bunita mes. Ora e presencia di profecia ta riba mi, mi ta sinti mi asina gososo, paso mi alma sa ku mi ta profetisá i papiando lokual ku Jehova Dios ta yenando mi boka kuné. Haleluya! Ruman Mirelli, Dios un kaba ku bo. Dios ta papiando na bo. Si bo a entregá bo bida na Kristu, bo ta yu di Dios skogí, apartá pa e bon mensahe. Si ainda bo no a entregá bo bida, bo tin ku entreg'é, pasobra bo tin un yamada riba bo bida. Bo tin un boluntat di Dios den bo bida. Bo tin un pro, oh santu, mi alma ta adorá bo, Yahweh. Bo tin un propósito di Jehova Dios den bo bida, Mirelly. Bo tin ku kumpli kuné. Bo no por muri, bo no por bai sin kumpli kuné. Amèn. Para firme pa Kristu Hesus. Para den su boluntat. E spiritu di Dios ta riba bo. E spiritu santu ke yena bo. E spiritu santu ke balia ku bo. E spiritu santu ke dansa ku bo. E spiritu santu ke yora ku bo. E spiritu santu ke konsolá bo, Mirelly. Spiritu Santu, sera konosí kuné. Sera konosí ku e Spiritu Santu, lo bo no lamentá di a konos'El. Dia bo konosé, dia nos kada un konosé e Spiritu di Dios, bo sa pakiko bo ta biba i ken bo ta. Amèn. Haleluya! Danki rumannan. Mi ta sinti e unshon poderoso den bosnan kas, un unshon di profesia, e unshon di Hesus mes den nos bida. Kòrda kompartí e palabra, e profesianan ku profeta ta deklará den bosnan bida. Us'ele, no tum'ele, bent'ele afó. E profesia, ora un profeta ta papia un profesia den bo bida, ta nifiká bo tin ku bai samin'ele, bo tin ku saminá e profesia. Saminá ta nifiká buska pa sa ku ta bèrdat, buska pa sa ku e kos aki tin ku kumpli, buska serka Dios, no serka e adivinadónan. Pasobra e profeta falsunan ta adivinadónan ta. No bai wak karta bisa, Ata, ata. No, el a puisa mi tal i tal kos. Bai den bo Beibel, bai riba rudia, bai serka Dios. Awor bo ta bai serka Dios. Bisa, awor maya momento pa mi bai serka Dios, pasobra tin un profesia, aleluya, papiá den mi bida. I e tin ku kumpli. Paso mi ta lòs mi mannan, ora mi entregá mi mannan, paso nan ta wòrdu labá ku e sanger di Kristu Hesus, pa tur loke mi a entregá mi ta liber di tur bida. Amèn. Mi ta liber di tur sanger di tur hende. Mi ta liber di tur kabes. Mi ta liber pasobra mi a entregá loke Dios a duna mi i mi ta keda kuné. Aa, no way! Tur loke ta di Dios ta di Dios. Tur loke ta di mi ta di mi. Amen. Rutmila, Dios a mira riba bo. Dios bendiciona bo. Dios ke mira. Dios ke mira bo. Dios a yama bo. Aleluya. Spiritu Santu di Dios. Aleluya. Santu, santu. Oh, santu bo ta, Señor. Ruman Rutmila, bo tin un gracia masha bendiciona riba bo bida. Bo tin un gracia cu Dios a deposita den bo. E gracia di Dios ta pa bo. El a bisa, Mi gracia ta suficiente. Mi gracia ta mas cu suficiente. El a yena bo copa, bo copa tin cu basha over awo riba esnan cu ke tende of no tende. Haleluya! Tende un bia mas. Bo gracia, bo copa a yena di bendishon, di grasia, di miserikordia, di orashon, di petishon, di gradisimentu. Dios a yena bo kopa pa bo. El a basha over. E over ku el a basha, e ta bisando bo profétikamente, Papia na esnan ku ta tende, papia na esnan ku no ta tende tambe. A Dios a bisa un kaminda den Isaías, Nan lo tende, pero nan lo no skucha. Nan lo tende, pero nan lo no skucha. Esei ta nifiká, bai serka Dios pa bo buska pa sa ke palabranan ki ta nifiká. A Nan lo tin orea, pero nan lo no tende. Ah, pero tin ku si tin oido, nan lo tende. Nan lo skucha bo bos. Den e bos ei lo bo sa, e bos ei lo sali e bos di Yeshua dor di bo bos pa bo profetisá, pa bo papia i deklará e palabra di Dios na esnan ku ta tende i esnan ku no ke tende. Tende, ruman. No ta na nos, no ta na abo, no ta na ami e salbashon, e grasia. Ta di hasi e trabou ku Dios ta bisa nos. E unu Pablo ta bisa un kaminda, e Pablo ta muha, Apolo ta sembra, un ta sembra, un, un ta planta, un ta muha, pero Dios ta laga krese. E dianan aki mi mester a deal masha ke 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 palabranan. Dios a laga mi deal ku nan masha hopi mes. Dikon? Mi ta traha den e reino di Dios mi ku Pastor Elton, pero tin basta ratu promé nan ya kaba mi tabata move mi so promé ku mi tin mi pareha, mi kasá. Antobra bo ta mira den hopi moveshon bo ta yuda hende, bo ta hiba nan na Kristu, bo ta yuda nan den natural, den spiritual, pero bo ta haña menospresio, bo ta haña kono di bisa malagradesido, nan ta gradisí bo, bo ta verwagt algu bèk. No wòri, el a siña mi te ku ayera Dios a siña mi. No wòri ku ni un hende. Hasi bo bon trabou, pasobra bo rekompensa, aleluya, ta serka mi. Ora mi a tende e palabra, mi di, Oh, okay dan. Bo rekompensa lo ta grandi serka mi. Esun di promé lo bira delaster, esun di mas grandi lo bira chikí, pasobra bo tin ku sirbi, bo ta, bo ke ta mas grandi den e Reino, bo tin ku bira sirbidó. Mi di, Oh, pasobra mi a yen desapon punto e der e temporada di kakabe. Mi a hopi desapunto. Anto mi a papia ku Dios mi kurason kompleto. Mi di ku Dios, Mi ta yando hopi desapunto. Hendenan ta menospresiá, hendenan ta menospresiá e trabou spiritual, natural, orashon, tantu ayuno, tantu orashon, tantu evenemento, tantu kos tur mein ta bini den ministerio, mi ta bini asha leuk, pero kiko nan ta apresiá? Kiko nos kada un ta hasi ku lokualnan ku nos ta hasi den ministerio mi ta bendishoná? Kiko bo ta hasiendo tur meinta den e grupo? Kiko bo ke logra den e grupo aki? Nos ta hasiendo orashon, nos ke hasi petishon. An. Hey, mi reli na mi lesele. Sí, profeta, mi ta bezig ta busk'é pa mi kumpli ku mi yamada. Danki profeta no ta prome profeta ku a bisa mi haleluya konfirmashon bo ta haña kumpli ku me no buska hopi pasobra e palabra ta den bo boka e palabra ta den bo kurason i e palabra ta asina serka ke ta den e beibel tambe a e ta yen kaminda skibí grabá den nos tin bia nos ta buska kos masha leu mes kaminda e ta ei ei. E palabra di Dios ta den nos. En ta pafó di nos. Amen. El a grab'ele i el a skibi'ele den nos. Aleluya. Ruman Mirelli, permití Dios ministrá den bo bida. Aleluya. Risibí e palabra. Aleluya. Santu bo ta. Oh, santu. Risibi'ele, Ruth Mila. Di bo e ta. Tur loke enemigu a hòrta, tur loke enemigu a destruí, tur loke enemigu a mata, bo tin ku rekonosé tambe ku el a hòrt'ele. El a destruí, el a mat'ele, rumannan. Pasobra Juan dies dies ta bisa bo, Tin un ladron. Ta tur hende ku bo mira, nan ta bistí na kurpa di hende, pero den hende tin mannan ladron, tin dedenan ladron, tin pianan ta kana ke ladron. A Bo tin ku komprondé e reino di e enemigu, e reino di skuridat ku e reino di Dios, e reino di lus. Laga e lus di Dios bria. Laga e lus ku Dios a pone riba nos bria pa henter mundu. Esnan ku ke tende òf sin tende, Ruthmila, papia na nan. Papia na e pueblo di Dios. Dios ta wardando riba bo, Kalin. Papia ku bo. Papia ku bo yunan, papia, no tene miedu. Den ministerio aki miedu no por drenta. Nos ta bou di un unshon asina fuerte ku bo no por tin miedu, pasobra miedu no ta di Dios. E ta skibí den Juan. Den e kartanan di Juan, miedu, esnan ku a konosé Dios a konosé amor. Anto nos a risibí un spiritu di amor, un spiritu di poder. Ke men miedu, si bo tin miedu, ta nifiká ku bo falta Dios, pasobra miedu a wòrdu kitá dor di amor, a wòrdu eliminá dor di fe. Ah, mi ta kere i mi sa, mi ta kere i mi sa, mi ta kere i mi sa. Amèn. Nos ta sigui kere paso Dios a papia kaba, Dios a bisa kaba. Miedu no ta di Dios. Ki ora ku bo mira algu di miedu a bini, bo tin ku reprendé. Bo tin ku bis'é, Bai fe mi, Satanas! Bai fe mi, demoño! Bai fe mi, desobedensia! Bai fe mi, pleitu! Kalke kos ku bo ta mira di miedu, e ta bin spantá bo. Malesa, bai fe mi! Dor di e yaganan di Yeshua mi ta kurá! Dor di e yaganan di Yeshua mi ta saná! Dor di e yaganan bo tin ku paralisá su trabou. An lanta riba e kama di enfermedat ei, an ken ku ta kibrá awe, kua di bosnan tin un enfermedat, un salú kibrá? Ban rement'el, ban yuda otro rementá e enfermedat ei, bati e kabesnan di diabetes, bati e kabes di kanser, bati e kabes di preshon altu, bati e kabes di desunion, bati e kabes di nervio, di pleitu, di pobresa. Batiele. Ah. Tin ku siña bringa sí, rumannan. No bringa ku boka, ku palabranan shushi, bringa ku e spiritu di poder. Ta para skibí, Satanas, e fièrnu ta warda bo, e angelnan tin kadena pa tira riba bo. Awe mi ta komandá mi dia den bendishon, den gloria pa gloria, den viktoria pa viktoria. Tata bo a bisa mi ku lo bo skucha mi bos di meinta trempan di mardugá, ya kaba m'a papia ku bo, Tata. Meinta a keda sobrá di e dia. Tata, awe nos ta alabá bo i glorifiká bo den kada ruman, den kada yu, den kada tata, den kada matrimonio, den kada situashon. Paso gloria na bo nòmber. Risibí bo onra, Tata. Risibí bo gloria. Manifestá bo poder. Manifestá bo poder di resurekshon, di renobá, di restaurashon. Renobá e mente, restourá e mente, restourá mi famia, renobá nan mente, e mente di Kristu. Kuminsá aktivá e mente di Kristu. Tata, mi ta alabá bo i glorifiká bo. E boluntat di e Tata i di e Yu. Tata, konektá e mente aki ku e mente di Kristu. Rekonektá mi ku bo pensamentunan. Bo pensamentunan ku ta mas haltu ku di minan. O Tata, mi ta baha mi pensamentunan, mi ta baha mi ideanan, mi ta baha nan pa mi glorifiká bo, pa mi alsa mi mannan duna bo tur honra, pa mi alsa mi mannan santu duna bo tur gloria. Tata, risibí bo honra, risibí bo gloria. Tata, manifestá bo poder den e shelunan i riba tera, bou di e tera, den e awanan. Yena e tera ku bo gloria. Yena e tera ku bo konosementu. Tata, mi ta alabá bo i glorifiká bo, pasobra bo ta e Tata riba tur tatanan. Bo ta e Tata di e wérfanonan. Bo ta e Tata di esnan sin tata, e tatanan ku a bandoná nan yunan. Awe, Tata, mi ta pidi bo pordon pa nan responsabilidat. Awe, Tata, mi ta pidi bo pordon pa e tatanan ku a bandoná e yunan, ku ta bira kara pa e yunan, ku ke kria e yunan. Tata, mi ta pidi bo pordon pa nan, Tata. Mi ta pidi bo pordon pa e hòmbernan ei, e hòmbernan ku mester a para stabil pa para pa lanta un famia, pa lanta un famia, pa kria un famia. Tata a bula bai, a sali bai, bai tras di hòmber òf bai tras di muhé, bai tras di alkohòl, a bai tras di droga, bai tras di desunion, a bai tras di yen kos, Señor. Ami no sa, Tata, pero Tata, mi ta pidi bo lòs pordon riba bida di e tatanan ei. Tata, pa abo bira e tata di mi yunan, tata di mi tata. tata di mi mes. Tata, esnan ku no a lanta ku tata, tata, yuda nan pa nan por konosé Bo boluntat. Pasobra abo ta esun ku a bisa, abo ta e tata di tur e wérfanonan, ta abo ta e tata di lus. Tata, laga Bo lus bria den kurasonnan di e yunan, e yunan ku, tata, ku ta ku ta rabiá ku nan tata, rabiá ku nan mama, ku ta pleitá ku tata, pleitá ku mama, pleitá pasobra e mama bisa e tata no ta duna mi sèn pa bo, wèl bo no ta bèl bo tata, bo no ta bèl bo mama, bo no ta bèl, bo no ta komuniká kuné. Tata, awe nos ta pidi bo kibra e kadena di maldishon ei, kibra e kadena te den stèp, te den kuater generashon, kibra e kadena den mi yunan, den mi famianan, den mi kasá, den mi, den nos famianan, den nos rumannan. Ban pidi, pidi ruman, pasobra tin algu grandi ta sosodiendo pa hende hòmbernan, pa e tatanan. E tatanan mester di bendishon. Tata, liberá e tatanan. Tata, sana e tatanan, Señor. Tatanan, Señor. Sana nan, Señor. O Santu Dos, mi ta pidi bo, Señor. Mi ta pidi bo bendishon. Bendishon riba e hendenan hòmber, Señor. Riba e hende hòmbernan su kabes. Aleluya. Tur lenga di hende muhé ku a maldishoná tata di nan yunan awe, papia bendishon den tata di bo yunan. Ban papia bendishon. Tin hopi yu ku falta bendishon. Tin hopi hende hòmber ku falta bendishon. Laga nos keda di focus. Ah, meskos ku ami ta keda di focus pa e Spiritu Santu usa mi. Amen. Pa nos keda den òrdu, den gloria ku Spiritu Santu. Amen. Bo ta bendishoná ruman Poppy, ruman Randolph, ruman Kalin. Bo ta bendishoná. Bo ta bendishoná. Ruman Mila, bo ta bendishoná. Bendishoná e tata di bo yunan. Bendishoná nos tata di nos yunan, nos mes tata, nos tata, pa nos por glorifiká Dios. Dios a bisa den Malakias ku e lo manda e spiritu di Elia. E spiritu di Elia lo baha riba tur tata pa nan bira bon ku nan yunan. E spiritu di Elia lo baha riba tur mama pa bira bon ku nan yunan. Tantu e yu hòmbernan i yu muhénan, rumannan, nos mester yuda Dios Tra den e Reino, no nos boluntat, Tata, bo boluntat sosodé. Aki riba tera meskos ku den shelu, bo pensamentunan, bo plannan pa nos bida. Kita, Señor, e frakaso. Kita e spiritu di renkor ei for di nos kurason. Kita e spiritu di kanser di renkor ei ku ta den famia, ku ta den pueblo, den Komunidatnan kompletu, Señor. Tata yuda nos, Señor, komprondé Bo boluntat. Siña nos aseptá Bo mandamentunan pa kumpli ku nan. Tata, danki pa Bo leinan. Tata, danki pa Bo mandamentunan di no mata, no hòrta, no kalumiá, no destruí bo próhimo. O Tata, siña nos bo bèrdatnan. Siña nos bo plannan, bo ideanan, Señor. Siña nos bo orashonnan di interseshon. Tata, kiko bo ke pa mi resa? Kiko bo ke pa mi papia? Kiko bo ke pa mi hasi? Siña e rumannan aki den ministerio aki. Laga nan ministerio lanta ku bendishon. Laga kada unu su su ministerio lanta ku bendishon. Laga kada unu, Señor, ku bo a planta simianan di amor, di fe, di pas, di goso, komo e bon sembradó ku bo ta. Laga nos ta e sembradónan di amor, di fe, di trankilidat, di union. Di amor divino. Amor de Tata ágape, amor inkondishonal. Tata yuda nos sigui ministrá. Sigui no, yuda nos sigui ministrá den ministerio mi ta bendishoná aki. Siña kada unu ministrá na nan yunan. Na nan ser kerinan, Tata. Tata, kita tur spiritu di desapunto for di mi. Tata, kita tur spiritu ku a bini den mi riba mi di desapuntá mi. Tata, kita e malbado su man. Kita e man di frakaso for di mi ministerio i mi yamada. Tata, ungí mi di nobo. Tata, na mi bista spiritual ku bo a duna mi for di prinsipio. Tata, manifestá bo poder dor di mi bistanan, Yehova Dios. Saka tur sumpiña di doló. Saka tur sumpiña ku mi ta mira mi ta a pone mi mira robes. Saka e sumpiñanan i saka e balki pa mi, Tata. Yuda mi na mi forsa pa mi por kontinuá den e ministerio, den mi yamada. Dios ta papiando na bo tambe. No, mi ta papiando individual. Mi ta papiando algemeen. Papia. Bo tin un yamada, Harold. Dios ta bisando bo. Ah, el a pone su wowonan riba bo, pa bo alsa bo bistanan n'e serunan, Salmo 121. Pa bo mira for di unda bo yudansa ta bini. Bo yudansa yega serka bo. Bo yudansa t'ei. Bo yudansa lo a kontinuá. E angel di Jehová Dios ta kampaná rondó di bo, Harold. E ta yuda bo, e ta karga bo pa bo pia no trompeká kontra ningun piedra. I si tin e un piedra, bo tin ku abri bo wowonan pa bo wak e piedra. Dios ta sakando sumpianan for di nos wowonan. Dios ta sakando kalumnia for di nos wowonan. Dios ta sakando tristesa for di nos wowonan, e balki ku a pone nos mira nos próhimo, nos rumannan, nos yunan, nos ser kerínan robes. Esnan ku tin ku yuda nos den nos destino, e pastor, e profeta ku ta saka su man yuda bo, e apòstel ku a yega serka bo, e ruman ku a bini serka bo. Esnan ku Dios ta pone pa yuda otro, pa nos yuda otro. Dikon bo ta bandoná bo puesto? Dikon ba kue e situashon hasi un situashon personal? Dikon ba kue e situashon hasi un situashon personal? Bo no sa ke pleitu no ta kontra karni? Bo no sa ke diskushon no ta kontra karni ni sanger? Bo no sa ke pleitu ku bo tin einanan, e diskushon ei no ta kontra sanger ni karni? Awe mi ke siña bo un bia mas Spiritu Santu ta bisa bo. Tende n'e bos di e profeta, tende n'e bos di e bon wardador, tende n'e bos di e ayudador meimei di tur e ayudantenan. No kue malu ku malu, no paga malu ku malu. No laga e enemigu ta esun ku ta fluister dor di bo oreyanan. No laga ta e enemigu ta papiando na bo oreya. No laga ta e enemigu, e diabel, e demoño, e Satanas mes ku su tur su kompinchinan usa kalke hende pa desfraudá bo. Pa desfraudá bo yamada, bo yunan, bo bo famia, bo ministerio, bo rumannan. Pasobra nos ta lucha huntu den e bataya. Nos ta den un guera huntu ku otro. Nos no por pone e spada abou. Nos nun di nos no por pone e spada abou. E spada di Spiritu Santu ta e palabra ku ta mas skerpi ku tur otro spada. E enemigu ta desarmá. Nos ta desarmá e enemigu su plannan. Nos ta desarmá e enemigu su kampamentu. Nos ta desarmá su deseonan. Nos ta desarmá e plannan di e enemigu. I nos ta lanta e Reino di Dios pa kombatí tur plan di enemigu, tur arma ku e enemigu lanta usa. Dor di hende sabi ku e hende ei ta pèrdí. Bo ta pèrdí si bo ta traha n'e lado d'e enemigu huntu ku e demoñonan, huntu ku e hasidónan di redu, huntu ku e kalumniadónan, huntu ku e pleitonnan, huntu ku e destruktornan, huntu ku e ladronnan. Bo ta pèrdí. Bo ta pèrdí. Ta p'esei den silensio nos ta gana tur bataya. Den orashon nos ta gana tur bataya, paso Dios a trei nos mannan p'e guera i nos dedenan p'e batayanan. Kada dies ded, kada dede ta nifiká un bataya ku bo tin, ami tin. Ku abo tin, ku ami tin. Dies mandamentu. Kuaba ku e awe usa kontra bo próhimo òf kontra Dios? Pens'ele. Pens'é. Nos por papia hopi kos ku nos boka, pero e kurason ta leu, paso si bo stima bo ruman, bo ta bèl'e. Si bo stima, bo ta komuniká. Dios a siña nos hopi forma pa ta fiel na nos yamada, na su plan, na su unshon, na su Yu ku a entregá su bida na e krus. E hustu a muri p'e pikánan. Ora bo tin un pleitu, ora bo tin un diskushon, wak riba e krus. El a muri pa bo kaba. Ta kon bo ta kere nos ta haña forsa? Ta kon bo ta kere profeta ta haña forsa, pastor ta haña forsa, rumannan ta haña forsa? Dor di bai den e palabra, dor di ta huntu, dor di tene man di otro, dor di yuda otro. Un ta bati mil, dos ta bati 10,000. Dos Un angel di mi, un angel ta bati 185,000, dos angel ta bati un miyon. An e angel di Jehová ku su spada. Nos tambe tin nos spada. Nos tambe tin nos spada. Anto tur dia e spada ta wòrdu mulá. E ta bira mas skèrpi pasobra Dios ta skaf nos. Ayera mi ta papia ku pastor, mi ta sinti kon Dios ta skaf mi. Skaf mi, moldia mi, te ku awe mardugá mi mester a drenta su presensia pa mi komprondé ta dikon e ta skaf mi tantu asina. Pasobra mi a pis'el e kaba, mi no por mas tin ora. E kosnan ta bira hopi, Papa Dios. Mi ta eerlijk tòg? Mi ta haña desapunto, mi ta haña desunion, desunion no, sorry, desapunto. Mi ta puntra Dios, kon mi tin ku sigui kana den e ministerio? Kon mi tin ku avansá na mi forsa? Na mi pasenshi, na mi amor, na mi komprondementu, na mi tur lokual ku bo a primintí, Señor, yena mi ku nan, yena mi di nobo, yena mi, yena mi kopa, yena mi lampi, yena mi, yena mi, yena mi, yena mi, Tata, laga mi wòrdu yená, kaminda m'a wòrdu wòrdu hasi bashí, kaminda ora m'a kere, ora m'a pensa, Ora m'a warda Tata, ma si el e podisé robes, pordoná mi, pero awor mi sa ku ta serka bo, Señor, mi tin ku bini konstantemente. Konstantemente nos tin ku bai serka Dios. A Konstantemente el a duna mi den Mateo sinku. Ban ku mi den Mateo sinku. Uh! Santo! Ken su spada ta, m'a mira un spada skibié. Nos tin e spada di dos fila. Amen. E spada ta nifiká hopi kos. E spada ku ta mas kortante ku kualke otro spada. No tin niun spada mas skèrpi ku esun ku nos tin, ku ta e Palabra di Dios ta pará skibí. Danki, danki ruman Kalin ku bo ta bisa Dios bendishoná mi. Amèn. E kos ta yena mi ku emoshon. Amen. Danki. Danki, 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 Señor. Ku bo a lanta nos di nobo. Danki, Yahweh. Mi ta gradisí bo, Señor, pa bo amor. Amen. Bai den Mateo 5. Esta bon. Anda lié. Awesita, awe, Señor. Awesita mas ku bendishoná. Ayera pasa kaba, awe ta nobo nobo. Djaweps, tres di yüli, sakudiendo e tera na Dios su fabor. Dios ta bisa e ta sefta nos. Ku ora e ta sefta bo, bo ta keda den e malchi. Ora e ta, ora e ta moldeá bo asina ki, au, au! Bo ta para trankil manera e klei den e man den e alfarero, pasobra e alfarero su man di mia e tin ku primí bo, anto bo tin ku bai pasa dor di e kandela. Ai, ai, ai! E kandela ta kimá bo, pero bo tin ku pasa den sí. Kalin bo ta kla pa e kandela ei? Marelva, Dios bendiciona bo, union ta hasi forsa, amen amen, nos ta trece ruman Marelva, Dios ta papiando na bo, union ta hasi forsa, en berdad union ta nifica den e curpa di Cristo Jesus, ami mester di bo, abo mester di mi. Ami mester di bo, abo mester di mi. Nos tur mester di otro, paso e man mester di e pia, e kabes mester di e wowo, e wowo mester di e boka, e orea mester di e garganta, e garganta mester di e kurason, e lombrishi mester di e matris. Aleluya! Asina nos ta keda bendishoná. Haleluya! Oh Santo Dios, mi alma ta alabá bo, Jehová. Anja, Dios bendishoná bo. Ta Anja, kua de Anjanan? Pasobra e rumannan ki tin poko nòmber, ruman Evangelista Hubert Capello, ayera bo ta ta fuerte, ta poko piedra bo ta tin mester. Ata mi so por papia ku evangelistanan asina aki. Ta mi ta e profeta meimei di nan. Mi por papia asina aki. Ta nos rumannan. Bendishoná ta nos ruman evangelista, pastor evangelista Hubert Capello ku tur rèspèt. Amèn. Dios bendishoná bo. Dios bendishoná bo kas. Dios bendishoná bo ministerio ku poder. Laga nos sa e poder ku Dios a depositá den bo i ku bo por papia i pone enemigunan kore, pone enemigunan pèrdè kabes bai tera seku. Amèn. Di un kaminda nan ta bin, shete kaminda nan tin ku hui bai. Shete kaminda nos ta pone nan kore. A Un kaminda nan ta bini, awe nos ta bati nan pone nan kore, rumannan. Pone demoñonan kore. Kue bo spada, ruman Poppy. Kue machete, kue hacha. Bo gusta basha e kas abou, to basha e kas abou pa mi awe, Poppy. Mustra mi ku bo ta basha e kas, kon bo ta basha e kas di enemigunan abou. Kas basha abou awe. Papi ta gusta bisa e koi, kas basha abou awe, kap e kas awe pa mi papi. Kap e kas di enemigu, Randolph, Marelva, Elton, Mirelli, Hubert, ah, Kalin, basha e kas abou, basha e kas di enemigu abou. Ora e deluvio lanta kontra bo kas, e deluvio no a lanta pa basha di bo, el a basha, el a lanta pa traha huntu ku bo. Awe nos ta manda deluvio riba e enemigu su kas, riba e enemigu su kampamentu. Nos ta manda destrukshon den su kampamentu den e nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya. Mateo sinku. Ban ku mi rumannan, e palabra di Dios ta skerpi, mas kortante ku kualke otro palabra. Ningun palabra di maldishon ka sali den den nos direkshon, hamas por prosperá, hamas lo e por yega. Ta p'esei bo ta yama bendishoná, ta p'esei bo ta felis, i Dios ke mira bo den bendishon pa bendishon. Amèn. Mateo sinku ta bisa e predikashi riba seru. Ora Hesus a mira e multitut aki, El a subi seru kai sinta. Awe Hesus a subi seru kai sinta pasobra el a mira e multitut. El a mira e antianonan, el a mira e oropeonan, el a mira esnan di dje, el a mira su rumannan, el a kai subi kai, el a subi seru kai sinta. Bo tambe tin ku kai sinta. Ami tambe tin ku kai sinta pasobra a yega ora pa bo kai sinta. Stoi kore, stoi kore, pleita, bringa, kai sinta un ratu rustig awor. E ora ei su disípulonan a bini serka dje. Nos ta bini serka Hesus pasobra el a kai sinta na man drechi di Dios Tata Todopoderoso. Nos ta sintá huntu kuné. Esnan ka yega enanan kaba. Ta ora pa bo yega kai sinta na man drechi di Hesus pa e usa bo komo Rei ku reinanan, gobernantenan, a pastornan, evangelistanan. Dios ta wardando, Dios ta spera algu bon di bo. Amen. Mi tin un jeuk den e nanishi aki. Sí. El a tuma e palabra. Hesus a tuma e palabra. El a um, tuma e palabra i siña nan. Hesus ta siñando nos awe. El a siña mi pa mi por bin trese e palabra Ketu bai! E palabra ta dushi. E palabra ta dushi pa nos boka. E palabra ta miel pa nos boka. E palabra tin bia ta drenta dushi bai ba marga. Wanneer tin bia nos ta los e palabra den bo direkshon, anto bo ta bisa, bo ta hañ'e fuerte. Tin bia e kòdigo bai fuerte, pa nos wak e kurason ta na su lugá. Nos ta Nos ta dal e kurason, wak e kurason ta pa Kristu ainda. Nos ta dal e kurason pa sinti wak ke ta bati, bati. Mi ta stima Dios ku henter mi amor, ku henter mi kurason, ku henter mi forsa, ku henter mi alma, ke ta bati pa Kristu. Bo tin ku dal asina aki pa nos sinti. Ken ta felis? Ta pará skibí den Beibel, den Beibel Santu. Ken ta felis? Den Bijbel sa mi ta spera. Pa mi ta mira ke ta bij Bijbel, ah, Bijbel Koriente. E ta. Ken ta felis? Felis esnan ku ta rekonosé ku nan tin mester di Dios. Reino di shelu ta pa nan. Felis esnan ku ta tristu, Dios lo konsolá nan. Felis esnan mansu di kurason, nan lo haña mundu komo propiedat. Nos haña mundu akí, hey, komo propiedat. Bo ta kla pa e mundu akí? Pa bo bati tur kos ku no ta di Dios den e mundu akí, bati alkohòl, bati bruheria, Bati bobo e bofonadó, papi, bati spiritu di redu, spiritu di pleitu, tur e demoño, angelnan ka kai ei, bo ta kla pa trapa Satanas su kabes, su e e e leon, ku e kolebra, ku e skòrpionnan, bo ta kla pa trapa e mal deseonan de e e enemigunan, bo ta kla pa trapa nan, ah. Dios a entregá bo e mundu komo propiedat, ta bo propiedat. Bo no por laga enemigu drenta sali ki ora ke ke bati bo, anto ora e bati bo, bo ke rabia ora nos bin batiele pa sakele. Ta kon bo ke pa bati e zagias, e angua tambe tin su punta. Ah, ah, e angua tambe ta Hinka. E Palabra di Dios ta drenta pa hasi Dios su boluntat den bo, aunke el diablo no lo kiere. Aunke bo mes ku mi no ke, Palabra tin ku drenta den bo, drenta, penetra te den profundidat di bo ser, te den bo tuti, te den bo vet, te den bo, mm, e tin ku drenta. Laga e palabra drenta. Laga e palabra di Dios drenta. Habri bo kurason, lag'el e drenta. El a bati hopi aña kaba. El a bati hopi ratu kaba. Stòp di laga Hesus pará pafó. Habri porta di kas di bo kurason, laga Hesus drenta ei den awor. Laga Hesus drenta saka demoñonan fo'i bo. Laga Hesus drenta. Saka Satanas ku su demoñonan malesa, ku su enfermedatnan fe bo. Bo ta kla pa abri bo kurason? An baña miedu? Pa spanta? Ora e malesa bini, e ta bini sin bisa bo, tòg? Ora e enfermedat a bini, e bisa nos, Ey, mi ta biniendo. Ta Hesus so ta bati. E drenta e denan, bati e demoño, saka tur lokual ku bo ta gaña ku bo boka ku bo stima Hesus ku henter bo alma, henter bo mente, henter bo kurason. Wak pa e promé lugá den nos kurason ta di Hesus, paso e ta bati e rei ku bo a skonde den bo, e rei Akan. E rei ku por ta bo yu, e rei ku por ta bo mama, bo tata, bo kasá, sèn, trabou, e ta bati el. E ta kibr'é, e ta bati riba su kabesa aktualmente. E ta trapa ku su pianan riba e demoñonan. So e ta un Dios yalurs. E ta un Dios yalurs, e ta Rei di reinan. Asept'é awe, p'e liberá bo, p'e saná bo. Bo kurpa ta su tèmpel. Ki mishi tin otro rei ei dena? Ki mishi otro hende sintá riba su lugá? Ken bo tin sintá riba e trono di bo kurason? Ken? An hende mortal? Hende mortal? Bo tin ku pone e Dios inmortal riba bo kurason, e Dios ku por mata tur kos pa bo ku no ta di Dios. E lo bati tristesa, e lo bati fornikashon, e lo bati bruheria, e lo bati altar di Baal, e lo bati nan. Hesus ta sklamando, e ta biniendo, e ta na kaminda, e ta den e airenan kaba. Wak Mateo bintikuater, rondó di bo yen guera, nashon ku nashon ta lanta kontra otro. Bo ta kla p'e gueranan spiritual? Bo ta kla pa e guera? A Bai yena bo mes ku spiritu santu. Yena bo mes ku spiritu santu konsolador. P'e konsolá bo den bo tristesa. P'e konsolá bo den tur e tristesa ku bo a hasi Dios su kurason di a rechas'el. Anti pone mama, tata, yu, diabel, Satanas, sen, mamon, Baal, idolatria, bruken, alkohòl, droga, nikotina, kuminda, bibida, paña, oro, plata, palu, piedra, a pornografia, bruheria, bingo, bon kuné, sensia, bestia, palu, Buda, Mamon, Baal, Jezebel, wak kuantu nan ta ei? Legion. Ah, bo ta komprondé e kosnan spiritual. Bo ta komprondé demoñonan ku tin den boi ku ke mata bo. Risibí liberashon awe. Buska un iglesia ku por liberá bo. Buska un pastor. Buska un profeta, un apòstel, buska algu. Pasobra Dios ta bisa buska su reino i su hustisia. Buska e reino di Dios promé. Purifiká bo mente, purifiká bo lenga, bo lepnan. A Un hende den piká no por yega serka Dios, paso karni ku wesu, karni tin piká aden. E karni ku nos tin bisti aki aden. Pablo ta bisa, Maldishoná e konan ku mi ke hasi, pero ainda mi tin ku biba den e karni aki, ami tambe ta yam'é asina. Pasobra e ta kansá mi, e ta molestiá mi tin bia. Ha? Kaminda mi ta dependé di Spiritu Santu, pero e karninan ta hechá mi, nan ke buska pleitu kontra mi, nan ke diskutí ku mi, mi ta wòrdu mal komprondé, mi ta wòrdu, mi no ta wòrdu aseptá. No wòri! Tur lokual ku nasi ku Hesus, nos tambe tin ku pasa den. Nan a rechasá Hesus, bati Hesus, kalumi'é, diskutí kuné, yam'é Beelzebul, yam'é yen kos. Ah, e profetanan ei ta falsu, e pastornan ei ta ladron di sèn, gañadó, yen kos bo ta haña bo kuné. Pero bo mester ta fuerte tambe pa bo soportá ta pará skibí Satanas bai fe mi. Un gañadó bo ta, un ladron, un diskushon. E kandela, bo no ta skapa for di dje, Satan, Satanas, bo no ta skapa for di e kandela. E kandela di fièrnu, de Seol, ta pa bo e ta traha, pa fièrnu ta traha pa bo, Satanas, ku bo demoñonan. Nos yunan, nos famianan, Tene bo kidou ku bo bai den nan direkshon, paso nos ta lòs angelnan di Jehová bai den direkshon di nos yunan, bai den direkshon di nos kasnan, bai den nos kas, bai den nos kambernan, bai den nos ministerio, bai den e shelunan, bai den e e e e tera, bai den e mundunan, bai den e kontinente, nos ta lòs e angelnan. A, Jehova Dios, lòs e angelnan pa nos. A, lòs nan, Señor, pa nos por alabá abo so i adorá abo so, Señor. Liberá bo pueblo, Señor. Bo pueblo ta sklama. Bo mes ta esun ku a bisa, Sklama na bo. Jeremia 33, 3, Sklama, nos a sklama. Nos ta hasi orashon i lo bo mustra nos Kada unu bo kara. Lo bo abri kada unu su mente, kada unu su bista spiritual, kual bo a duna un profesia awe mente, kual di un kada unu ku a risibí un palabra, un orashon, un petishon, un gradisimentu. Tata, pa mi, mi no por konosé kurason di niun hende. E úniko ku tin poder, outoridat, sabiduria, Konosementu ta abo, Jehova Dios, Elohim Sabaot, e Señor di ehérsitonan. Abo konosé tur mente, tur kurason, tur lenga, tur bida. Un tin nada nobo pa bo, un tin nada skondí pa bo. Tata yena nos ku disernimentu spiritual. Tata yena nos ku sabiduria. Yena esnan ku ta den tristesa ku konsuelo. Konsolá e tatanan, e mamanan, e welanan, e tionan, e rumannan, e esposa, e esposonan, Tata. Konsolá. Abo ta e konsolador, Spiritu di Dios, konsolá esnan den tristesa i dolor. Konsolá esnan ku no por lanta ainda. Konsolá, laga bo te man drechi ku lo halsa nan, karga nan, lòs angelnan pa karga nan, pa nan niun, pa nos niun no trompeká kontra ningun piedra maligno, kontra ningun piedra ku enemigo a pone pa nos trompeká. Tata, yena nos ku Forsa, forsa sobrenatural, forsa den spiritu, forsa den alma, forsa den kurpa, forsa den organo, forsa ku nos por risistí e diabel p'e hui bai for di nos, Tata. Tata, abo tin e, abo ta e Tata ku tin konosementu. Supla bo rosea di bida den nos ku ta Hesus, supla bida den nos, supla Hesus den nos. Tata, supla bo orashonnan, supla, Tata, supla di bo Spiritu Santu dor di nos nanishi, manera Bo a forma nos fe na prinsipio. Bo a bendishoná nos ku e bendishonnan spiritual. Bo a bendishoná nos ku e gloria di awaseru di na bendishon. Bo a bisa, Señor, ku e promesanan, e herensianan ta pa bo herederonan i e koherederonan ku Hesus. Tata, nos ta bo herederonan. Oh, ta bo ta nos Dios, nos Elohim. Nos Señor di ehérsitonan, Tata, tuma problemanan, tuma e malesanan, tuma, tuma nos karganan, tuma nos kansansionan, Tata. Tuma nan, Señor, ora nos spiritu ta abatí, ora nos alma ta wòrdu batí, Señor, yuda nos, duna nos forsa den nos wowonan. Laga nos lágrimanan yega na bo kurason, Señor. E lágrimanan di doló, e lágrimanan di tristesa, e lágrimanan di desapunto, e lágrimanan ku abo so ta komprondé sin palabra. Tata, kaminda palabra kaba, abo ta e palabra di bida. Abo ta e fuente di bida. Abo ta e palabra ku bo a duna mi, Señor. Bai i disipulá bo pueblo. Bai i disipulá e nashonnan. Bai i disipulá e hendenan ki tin ku lo tende, tin ku lo no tende. Pero hasi bo trabou, pasobra bo rekompensa ta di Dios. Bo rekompensa ta bini di esun ka traha shelunan, el a traha tera, el a traha laman, el a traha oseanonan, el a traha bestianan den e lamannan, el a traha e bestianan di tera. Te ta esun ka traha tur kos, e solo, e luna, e bientu. El a traha nan. Ta e t'e trahadó, e t'e kunukero, e t'e sembradó, e t'e formadó, e t'e Dios riba tur diosnan, reprendiendo tur e diosnan falsu, reprendiendo tur e diosnan di piedra, tur e diosnan di sen, tur e diosnan falsunan di gips. Di oro, di plata ku no tin rosea, ku bo a pone dilanti di Dios, awe bo tin ku kita nan. Si bo a pone bo yu dilanti di bo bista, bo tin ku kit'ele. Si bo a pone bo kasá dilanti di bo bista promé ku Dios, bo tin ku kit'ele. E ta un sumpiña, e ta un balki pa bo wowo. Bo tin ku kita bo mama, bo tata, Paso Dios a bisa esnan ku stima nan mama, nan tata, nan yunan, nan rumannan promé kuné, Bo no por ta un sirbidó di Dios. Nos tur tin yu, nos tur tin kasá, nos tur tin famia, pero e promé lugá no ta di nan. E promé lugá ta di Dios. El a bisa mi, Laga pa mi ta promé den tur kos. E promé amor. A. Ora tur hende pasa bai, tur hende muri, unda nos ta bai si Dios kita su spiritu for di nos? Salmo 51. Unda nos ta bai ora Dios a kita tur hende ku ta in, ku ta mortal, kita mama, tata, wela, tur hende ta muri tòg? Unda nos ta bai? Serka ken nos ta bai? Bo ta keda karga tristesa, bo ta keda karga shinishi, morto den bo kurason. Bo tin ku karga e Dios bibu, e Dios ku a primintí bo bida i bida di abundansia. Juan dies. A E ta e kaminda, e ta e bèrdat i e ta e bida. Ku bo no ta komprondé esakinan, bo tin ku buska un pastor pa yuda bo. Un ku konosé e Dios berdadero, e Dios di Israel, ku nunka ta drumi, ku no ta kapishá. Bo tin ku busk'é, pasobra e ta bisa, Buska mi reino promé. Bira kara bèk pa e promé amor, pa asina bo por haña e Konsolador, ku ta Spiritu Santu di konsuelo, pa kompadesé bo dolónan na Dios ka traha hende na su imágen i semehansa. Ta e so sa kiko tin den e mente aki, den e kurason aki. E so sa kiko ta bon i ta malu pa hende. E so sa. Mi dòkter no sa, e sa un tiki. Paso Dios a revel'é su sabiduria, nos a siña. Nos tur a siña, nos a bai skol, nos a siña. Pero e siñadó, e maestro riba tur e maestronan, ta spiritu di Dios. Ken konosé e spiritu di hende? E hende mes. Un Korintionan seis mi kier sa, òf un Korintionan tres. Ken konosé su spiritu? Ken konosé e bèrdat? Ta bo so. Bo por gaña ku bo boka, Bo por papia hopi kos ku bo boka, pero bo aparensia tambe ta mustra, Ah, no, mi ta kontentu, pero bo aparensia ta mustra ku bo ta infelis, ku bo ta den bou di un yugo di sufrimentu, bou di un yugo desigual ku Dios. Pasobra e frutanan di e spiritu santu Nos ku ta humilde pa laga e spiritu di Dios move den nos, ta mira ku e ruman akí ta papiando, e hende akí ta papia hopi kos ku su boka. Pero e kanser a kuminsá kaba. E desunion a kuminsá kaba, e pleito a kuminsá kaba. E diabetes a kuminsá kaba, e nervio a kuminsá kaba, e malesa, enfermedat a kuminsá kaba. Anto einan Dios ta yega na e solushon ku Dios ta bisa, No! Te aki, ta basta awo. Mi ta bai manda un profeta pa yuda e persona aki. Mi ta bai manda un pastor pa yuda e hende aki. Mi ta bai los un angel pa yuda e hende aki. Paso Dios su spiritu ta komprondé abo ku mi su spiritu. Anto e Spiritu Santu ta intersedé pa nos den Romanonan ocho. E ta bisa ora nos ta pober di spiritu, ora nos ta tristu, ora nos no sa kiko kon pa resa, E ta resa pa nos ku gruñamentu, ku zuchten. Ora bo ta haña un muhé ku ta duna lus, ku ta dunando yu, e tin ku zucht. E dòkternan, e vroedvrouw ta bis'é, e verloskundige ta bis'é, zucht. Bo tin ku, bo tin ku hasi esei, pa e yu, pa bo tur doló ta bai, anto bo ta, e yu ta sali. Awe ku bo ta den e doló di haña e yu spiritual, ku bo ta den bo doló, bo tin ku laga Spiritu Santu resa pa bo, pa bo haña e don di lenga, e don di zuchten, e don ei di gruñamentu, e e kos ei. Ta spera mi ta papia na papiamentu bon. E don ei ta un don e ta, un solushon e ta, un yudansa e ta. E Spiritu Santu ta bini na nos yudansa, anto manera m'a pasa mardugá mi ta tin mi sa mas, mi ta sinta asina aki mi sa mas, pasobra mi sa mas, tin kaminda ku mi sa mas. A M'a hasi asina tantu kos ku m'a kere ta bon, lugá sali mi di malu, lugá, anto Dios mes ta bin konsolá mi. Konsolá bo, pa bisa bo, No preokupá, bo rekompensa ta grandi. Sigui ku e bon trabou, mi sirbidó. Sigui ku e bon trabou. Ora nan kalumniá bo, skupí bo, no ta abo, ta ami nan a rechasá. Esun den bo ta mas fuerte ku esun den mundu. Sigui, sigui mi bon profeta, sigui mi evangelista, sigui mi pastor, sigui mi sirbidó, sigui! Sigui mi! Hesus ta bisa, Sigui mi. E kareda ta duru, pero kore bataya di fe, sigui mi. Hende ta keda hende. Pero nos tin ku bai den spiritu. Paso e pleitu no ta kontra hende, e pleitu ta kontra e gobernante, e pleitadó, e diskutó, diskutí, e hasidó di di kalumnianan i ku tur e kosnan ku nan ta kana hasi, ta den e hende. E demoño ta den e hende. P'esei hende mester di liberashon. Hende por ta asina doktriná ku kosnan falsu ku nan ta kere den nan propio bèrdat. Nan ta kere den nan propio mentira. Hopi ta kere ku nan tin spiritu santu, bo no tin spiritu santu. Hesus mes ta bisa, E hende ei no tin mi pasobra e no konosé mi. Pasobra si bo tin spiritu santu, bo no ta hasi piká na Dios. Esun ka nanse di nobo ta un hende nobo, ta un kreashon nobo. E kreashon nobo ei ta un simia di amor. Bo ta stima Hesus, bo ta stima Dios ku tur bo amor, ku tur bo forsa, ku tur bo mente, ku tur bo spiritu, alma i kurpa promé ku otro hende. Pasobra bo no por stima otro hende promé ku Dios, ni bo mes. Bo tin ku stima Dios promé, pasobra el a stima henter e mundu, el a muri pa pa nos. Ora bo yega na e e kurason di Dios ei, ta p'esei ora el a mira rei David nan ta bai mat'el pasobra el a hasi algu malu, a el a forni el a laga mata kasá di Batseba, el a mata, laga nan mata Uria p'e haña e muhé di e e e e e di e persona ei, el a manda laga nan mat'é p'e haña su esposa. Pa bo wak kon leu hende por yega. Anto e ora ei ku el haña su esposa, nan a sali, Batseba a sali na barika, un profeta, profeta Natan mester a bai serka un rei. Serka un rei pa bis'é den parabola, parabola no ta un kos dirèkt, e ta papi'el e dirèkt, indirèkt pero ta dirèkt, indirèkt, dirèkt. El a bis'é ku e tin ku muri, pero Dios a tene miserikordia di rei David pasobra e tabata un ungí, un yamá, un skogí. E no a por mat'é. Anto el al bisa, E yu ta muri di fornikashon. E yu a muri. Paso e e yamada tabata pa ora Rei David su generashon bini, su desendiente bini, e promesa di e rei tambe tin ku bini den dje, ku yama Rei Salomon awendia, Rei di Pas. Asina mi por sigui ministrá pasobra mi ta habrí pa Spiritu Santu usa mi. Pasobra esei mi ke p'e hasi, usa mi na su boluntat, no na mi boluntat, no na boluntat di mi pastor, no na boluntat di mi kasá, no na boluntat di hende. E boluntat ta di Dios. Si bo tin ku wòrdu reprendé, bo ta wòrdu reprendé. P'e lantá bo di nobo. Ora e stimá bo, manera el a stimá mi, ta hopi, hopi kos bo ta pasa den pa bo por yega na e altura di amor, e anchura di amor, e profundidat di amor, e somisio di amor. Amor ta sufri, Amor ta soportá, Korintionan 13. Amor ta spera, amor ta kere, amor ta warda. Ha? Tur eseinan ta amor. Na final, amor ta keda, speransa ta keda, fe ta keda. Pero ta fe ta trese tur. Fred, fe ta tre, ku nos ta keda kere nan lo bini. E Spiritu Santu ta animando nos. Nan lo bini. No ba bo kabes, Zoraida. No desesperá, profeta. Nan lo bini. Bo yunan lo bini bèk. Bo famianan lo bini. Hm? Pa mi por komprondé e Reino di Dios e no ta fásil. Kon mi tin ku someté, kon mi tin ku komprondé. T'esun ka traha su Reino, t'esun ku a manda mi, a disipulá mi, a pone mi, ta e ta bisa mi kon pa mi move, kon pa mi profetisá, kon pa mi papia, kiko pa mi hasi, te a forma mi den barika di mi mama. El a forma mi ku e frutanan spiritual, fe, dominio propio, abundansia, gloria. Amen. Ta spera ku e palabranan ki ku Dios a papia na kada uno su kurason, su spiritu, alma, na bo oido spiritual, e kurason, e alma, kaminda e tabata tin set El a bebe for di e fuente di awa di bida den ministerio mi ta bendishoná. El a bebe for di e fuente di bèrdat. El a haña konosementu, sabiduria. Laga bo alma krese. Laga bo spiritu regosihá. Laga bo spiritu komuniká ku e Dios riba tur diosnan. Aleluya! Mi alma ta alabá bo, Jehová Dios. Ban alab'é. Ban adorá e Dios ku por tur kos. E Dios ku ta nos bon wardador, e Dios ku a bisa nos ku E ta nos wardador i nos no tin falta di nada. Oh, Tata, pone nos den bo kunuku bèrdè, den bo kunuku di abundansia di lechi, abundansia di miel, abundansia di trigo. Laga nos ta e trigonan awe, Señor, e trigonan, Señor, ku por traha papa, ku por traha papa pa e babynan kome, Señor. E babynan ku ainda tin di kome for di e bòter ku di lechi ku tin ku wòrdu mamá na e pechu di e mamanan, di e tatanan spiritual, Tata. O Santo, mi alma ta alabá bo, Dios. Laga esnan, Señor, ku tin pia, man den bo Reino, alkansá e meta. E meta ku bo a duna nos, Señor, e kareda spiritual, e fe, pa nos por yega. Bo deseonan, Señor, kumpli den kada unu su kas, kada unu su famia. Bo boluntat ta pa niun hende no bai pèrdí. I nos sa ku nos lo biba pa alkansá e almanan den skuridat. E almanan, Señor, ku e enemigu tin trapá, awe nos ta lòs nan for di e enemigu. Awe nos ta pordoná e almanan ki bisa nan bo ta pordoná. Dios stima bo. E Tata ta wardando riba bo. Bira kara bek pa su spiritu, bira kara bek pa su amor, bira kara bek pa konsuelo. Bira kara bek kaminda bo a desapuntá bo rumannan bai laga nan. Bira kara bek. Buska un misa, buska un iglesia, buska e kurpa di Kristu Hesus pa bo drenta den enjektá. Kaminda bo a bandoná bo yamada, e plan di Dios. Kue e batuta bek, kue, kue e baston ei bek, kue e staf ei bek, kue bo korona di hustisia pone riba bo kabes. E korona di bida, e rekompensa ta ta hopi. Bo no por entregá awor ku bo a yega asina leu den e ministerio. Bo no por entregá bo kas, bo no por entregá bo famia, bo no por entregá bo rumannan. Bo no por laga los awor ku Dios a ta bringando e kaso pa bo. E wes di e mundu aki ta bringando bo kaso. E abogado ta gana bo kaso. Un tin un kaso perdí. E abogado ku ta pará huntu ku nos ku yama Spiritu di Dios Konsolador. El a mira ku bo so no por. El a mira. E sa ku nos falta di forsa. Mateo sinku el a duna nos ora el a bisa, El a mira e multitut. El a kai sinta riba e seru. El a kai sinta riba e seru awe meinta pa bo ku mi. El a kai sinta riba e seru di tropieso. El a kai sinta riba e seru di estorbo. El a kai risinta riba e seru ei pa bo ku mi. El a kai sinta riba e seru di debe. El a kai sinta riba dje. El a mustra mi awe marduga. E ta kai sinta. Santo Dios, mi alma ta alabá bo, Jehová. El a kai sinta. El a mustra mi kon e ta kai sinta riba e seru ku ta pará mi dilanti. El a kai sinta riba dje. E di ku mi, Mi rekompensa ta hopi pa bo, mi yu, bo bo entregá. Profeta, lanta! Lanta, mi mester di bo. Ministerio mi ta bendishoná ta warda bo. Anke nan kalumia bo, ami ta stima bo. Ami tin mester di bo, anke bo famia bandoná bo. Anke bo yunan bandoná bo, semper lo mi ta ku bo. Mi primintí bo, profeta. Mi primintí bo ku lo mi ta ku bo. Kon bo por bandoná bo fieldat awor, ora bo tabata infiel? Ami a keda fiel ku bo, m'a keda warda te dia bo a bira kara bèk pa mi. Ah, e promé amor, e promé amor, no bandon'é. Ta mi ta bo promé amor, Yeshua ta bisa bo. No bandoná bo yamada, no bandoná bo plan. Anke nan ke instigá bo, nan ke pone ku bo pa entregá bo spada, lanta bo spada. Lanta e Spiritu Santu di Dios den bo. Lant'é. Lant'é, tin un promesa pone riba bo. Tin un promesa pa bo. Tin un seru ku bo tin ku alkansá. Tin un famia ku bo tin ku alkansá. Tin yunan ku ta warda riba bo. Ah. Esei ta e, e Dios ku mi ta sirbi. Un ta promé bia. Lo no ta delaster bia ku nan lo asesina ku mi. Niun hende ta komprondé. Pero un Dios sí tin ku ta komprondé pasobra e ta biba den mi. E ta sinti loke mi ta sinti i e ta bai riba e trabou pa mi por sigui. E ta na mi forsa renobá, forsa di águila, Forsa di búfalo, forsa di biná, pasobra mi ta yega na e fuente di awa di bida i mi ta bebe, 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 sasia mi set. E ta sasia mi set. E ta sasia mi set. Pasobra mi a konosé e Dios di Jakòb, di Abraham, Isaac. Mi a konosé e Dios di Israel aki. Ora mi tabata konosé e diosnan di palu, di piedra riba altar di bruheria, a ta e ta esun ku a bin i salba mi, ta esun ku a kita mi alma for di enemigu, esun ku a liberá mi for di lodo, for di fornikashon. For di tristesa, for di angustia, for di trauma, for di malesa, for di enfermedad, for di calumnia, for di rechaso. Ah? El a simi un José meimei di diesdos. El a simi José meimei di mi rumannan. El a na mi spiritu ei. El a na mi e poder, el a bisa mi, aunke nan lanta contra bo, nan no ta tin poder pa destrui bo. Ah. Nan no ta tin poder. P'esei el a lanta Fárao tambe, pa wak duresa di su kurason. P'esei el a lanta e malbado, pa bo mira ke ta malbado. Pa bo mira, habri bo wowonan, mira meimei di tur hende, ken ta ku bo i ken no ta ku bo. Ora bo tin e spiritu di. José kaminda el a konta su soñonan na su rumannan, su talentonan, su deseonan na su tata ku su rumannan tur a bira kontra dje. Pero Dios ta bis'ele tambe, Anke nan a sera bo den prizon, anke Potifar a gaña, e kasá di Potifar a gaña, ku el a kasi rei p'e. Anke nan gaña, anke nan lanta kalumnia, anke kiko ku lanta, bo tin ku para stabil den Kristu Hesus, pasobra nan tin ku lanta, pasobra bo seru tin ku krese. Bo bèrdat ta krese meimei di nan, e trigo ta krese huntu ku e shimaron. Huntu ku e mata shimaron, shimaron ta onkruid, bo ta nanse pasobra bo ta trigo. Ku hende tin ku kome for di dje. E frutanan no bira marga, no laga nada amargá bo. Ba yora ayera, ba yora awe, pero mañan bo lamento lo kambia den baile, paso Salmo 30 diesun ta papia semper na mi fabor. Dios a kambia mi lamento den baile, den dansa. Mi ta balia pa Dios. Mi ta regosihá p'e. Mi ta dun'é tur honor i tur gloria. Mi ta baha mi kabes, mi ta someté, mi ta dobla mi rudianan. Mi ta saka mi kurason duna Dios p'e wak kiko ta biba den, p'e saka tur amargura, p'e saka tur renkor, p'e saka tur pleitu, anke hende bin pa sakudí mi, pa pleita ku nan, Señor, pa Sakudí mi pa kitá mi for di e stul, Tata, yuda mi tene mi stul duru. Yuda mi tene mi yamada duru. Yuda mi tene mi propósito duru, Tata, te asina leu ku bai ba mi. Tata, den e añanan ku mi tin aki di bida i salú, Tata, yena mi ku forsa di águila biná. Yuda mi, yena mi, yena nos, Señor, yena nos kopa ku sabiduria i konosementu. Yena nos ku poder, Señor. Yena nos kada unu, pa nos por haña bon komprondementu, bon entendimentu di nos yamada i nunka entregá. Nunka nos ta entregá e bataya, Señor. Nunka. E enemigu por bini ku tur su deluvionan, abo i bo kas lo no bai pèrdí. Rumannan, Dios su ta bon, nos tin ku sigui. Emoshonnan ta bon ora bo lòs bo lágrimanan dilanti di presensia di Jehová. Dios no skonde nan. Bo lágrimanan tin balor. Ya, e spiritu di Hesus a yora den orashon. A yora pa nos. Nos tambe tin ku yora pa otro. Nos tambe tin ku yora dilanti di Jehova Dios su presensia kon tantu alma ta bai pèrdí, kon tantu alma ta rechasá. Kon tantu alma, kuantu alma no ke Hesus. Pero abo ku mi, esei Dios a mustra mi, no ta mi trabou. Mi por obligá niun hende stima otro. Mi no por obligá niun hende stima Hesus. Mi no por obligá nan. Úniko kos ku nos por hasi ta hasi e bon trabou Komo e sirbidó di un talento, dos, tres, kuater, sinku talento ku el a duna bo, el a duna mi, lo mi usa nan pa su reino di lus i no reino di skuridat. Dios bendishoná kada unu su kas, kada unu su presensia. Dios a mira abou, el a inkliná su oido, El a baha su bistanan p'e wak riba bo, p'e skucha bo, p'e mira riba bo, ki bo ta hasiendo, ki bo ta skucha. Dios ta e Dios omnipotente, omnipresente, omnisiente. E ta ei tur kaminda, e ta tende tur kos, e ta mira tur kos, bo no por skonde nada, anke bo gaña mi, Ta bo mes bo ta gaña pasobra Dios si sa. Aleluya. Jehova Dios bendiciona bosnan cada uno rumannan tur for di mehinta trempan ka keda den e presencia. Ah. Sabi ku kòrda e palabra ku Dios a manda awe pa bo. Ku bo ke bo ta tene komo regalo, bo ta ward'é den un huki, un kai sapatu, òf bo ta hasi algu kuné. Esei ta keda na abo, pasobra ami a sak'é for di kaminda Dios a hink'é i mi a dun'é i mi ta kla ku e asuntu ei. Amèn. No bin keda puntra mi kiko Dios di, pasobra esa e programa ta keda riba YouTube ku riba Facebook. Dios bendishoná boso kas. Dios bendishoná boso famia, matrimonio. Dios bendishoná kada un. Ministerio mi ta bendishoná. Pastor Elton i Soraida, profeta, nos ta bendishoná boso kada un. Yunan di Dios. Rumannan den spiritu i bèrdat. Ah, boso konosé boso kos. Leba ku Dios su poder, pastor lo te di meinta. Pa sera e siman bendishoná. Amèn. Kuida.